iti Masakbayan Full Episode Channel. Agyaman kami iti panakangegem ti episode itaket mabalin nga mang pabigbig itirik na. Nakadanon tayon, Celia, ading ko. Dumsaag tayon, iti kasta. Makita mo't tinagatan ko abalay kandaga. O sige nga, Rod, Manong Eduardo. Wow! Nagpintas mo to'y napilim abalay, Manong? Saan laday ta? Naglawa pa ito'y daga. Mabalin mo tagtara kani tagduduma adingwen. Ken agmulay tinaduma-duma anateng. Ken prutas iti asidag ti balay mo. Talaga dito'y tinapilik apagyanan. Gaputan na ulimak dito'y. Kat ita nag-retire ako iti trabaho kas may sa profesor iti universidad. Agmula ken agtara ken naklangan kadag iti dingwen. Day talangan ti ramidak ita. Ay namanong nagbaligi kang agpayso iti biyag. Hangam awan mo't asawa ken anak mo. Naimbaglaengen tada dagiti kakaanak ka makadkadwam. Idi adda ka pay lang dito'y syudad. Hangam ita, ta dito yung probinsya ti pagnaedam. Awanan ti kadkadwam dito'y. Amo ti makagapo, no apay asanak ang asawa, ading ko. Ken maysa, sa anak mat ngagmay maysa, gaputa adamat ni Isadora, tinabayagan nga agtrab-trabaho kas babaunan kanyak. Isungawan nga ron ti pagdanagam kanyak, Celia. Aduyang ti impatimplayo a kape, Sir Eduardo. Agihaman na ka Isadora, aywan gayam. Awan ka di tinalipatam ka dagiti gamit, iti inyakar ta dito'y farmhouse. Ay, awan, sir. Sakbay ang nagbiyahe tayo. Insaganak amin dagiti napatag nga alikaman yaw. Nasayaat nga rudno kasta. Intun malpas ka nga agdalos dito'y balay. Kuyugan nakamapan iti market. Agatang ta iti abasto dito'y balay. Sige, sir. Ilistak dagiti masapsapol tayo. Iti kasta, alisto tayo ang makagatang. Sa dino tinapanan niyo, mami. Apay nga ita kayo lang nga nagawid. Simuro takin ni Tito mga Eduardo di probinsya, iho. Kayat ko ngamin makita ti kabarbaro abalay na. Iso nga itaakla na kaawid. Kasta ka de. Ay, sayang. Sa anak man la nakasurot kada kayo. Tapno nakita kumamot ti balay ni Tito Eduardo. Sana bali, iho. Tentun awan klasem. Sumarungkar tanto iti ayan na. Ha? Ay, sayang, mami. Successful ngagpaiso ni Tito Eduardo iti biyag. Iso na lang. Tasaan anaadan iti asawa ken anak. Madamag ko man laang, mami. Apay kadi asaan anang asawa ni Tito Eduardo iti kaububingan na. Ay na, iho. May mayat no isu amis mo ti pagdamagam into nagbakasyon ka di farmhouse. Iti kasta, adan tumot pagin nistoryaan nyo adwa, Ay na, nagadumot ti tao dito'y palingke. Dandani saan tayo ang makapila, sir. Ay, un nga ron. Hangam sa nabali. Basit lang tingatangan ta. Ay, si kaman didalan ko si Kabulsak. Sarsali ka. Ano ang midang aramay dito yayan? Ay, Mabisina ko na yan. Iso ang mabalin ka din. Kang nakikimamo. Ay, awan ti may ko makan. Ay, una Kumano ko yun. na dito. Saan na ka makalako? Pasagsali ka tumat namin. Nagalasmat ng titrato di babae iti bulsak. Kumano Di naman nakaasyan. ay, un ngagpaiso. Ala, kumano Ay, ka dito? mabitlaan nga. Pagsali ka. Tasit gak ida. Tulungak tay bulsay. Ngaung tantay tendera. Pangasiyo kumamanang. Awan naming pangalaki ti kanak. Uray na day talang ti may tulong yu kanya. Talaga ka di asaan ka makauawat, ha? Kunak lang arudan nga awan ti makan ama itad ko kan ka. Ay, unay matan, tikasta nga aramid mo. Ha? Saan ka kadi amaasyan ni tubing? Makitkitam lang arudan ti kasasaad na. Kastapay ti panang tratom kan kuana. Ha? Ala, umay kabalasan ko. Sumurot ka kada kami. Mapantayo gumatang iti makan.
Tapno makapangan kan. Ala, umay kan. Agyaman na kiti pa ng tulong nyo kanyak, sir. Kan agyaman na klaunay kadagiti makan nga interview. Awan anyaman na balasang ko. Ewan gayam. Anya tinagan mo. Danica, sir. Siyak mo't ni Eduardo. Sa dito tayan dagiti dadakkel mo. Apay abay-bay anda kang agmaymay sa ije palengke. Idinto takas tati kasasaad mo. Ulila akon adamang, sir. Nabit lang anatay ti inak, gapo iti sakit. Timot amak, pimusay, editalupay lang titawin ko. Jack mat amuno sa dino a lugar ti ayan dagiti kakabagyan mi. Gapo ta sipod ubingak. Saan kami mat nagbakbakasyon iti ayanda? Kasta ka di. Ay no kayat mo. Dito'y kanyag na ed. Iti kasta, adda mga sikasukan ka. Kat no bilang adda ka sa pulam, ibagamlaan kini Isadora, ti babaunan dito'y balay. Agpayso, sir? Kaya't yung agyanak dito'y balayo? Ang nakababain mat. Gapo ta mainayo nakpay nga asikaswen nyo. Awan, tinas ka na pagbainam, balasan ko. Gaputa dakda kami lang kini Isadora dito'y balay. Kansan mo panunutan apas asikaso ka. Gaputa dagiti kasken ka. Ado, ti kabala na nga aramidan. Nga uray, no saan da makakita. Sa dino ti papanam, dino adin ko. Nakasukat ka mat. Agaw-awis na iti gagayem ko, ama paniti kasino manang. Anya, kasino manan. Aging ga ka di itakat saan mo pa'y laang anaikat day ta abisyong. Anya ngamin ti bibiyang mo ayan, wag kasino ak. Saan mo ba ta kwarta ti gasgastusak? Uray pay. Saan ka kadi amasayangan kadagiti kwarta magastos mo iti panagkaskasino? Day tangamin ka tirigat na. Tana-spoiled ka launa isipod ubing tayo. Maipapaay amin akayat mo. Abay, umapal ka. Kaputas siyak ti paborito nagiti dadakkel ta. Awan tinasken nga apalaken kadino. Gaputas siyak. Kabaelak ti agtrabaho para iti bagik. Magatang ko dagiti kayat ko agatangen. Kat si Kangay. Day talamang namnama ti maitad akwarta ti ammom. Awan na pulos ti diskartem iti biyag. Iso asininaan na kanjay asawam. Wow! Nagpipintas dagiti kaos a ginatgatang ni Sir Eduardo para ken ka, Danica. Agduduma ako layo. Adda nalabaga, adda puraw, ken daduma pay akulor. Kita mau, nagpipintas danay. Ni manang Isadora mat. Kasano ang makitak dagiti kawus ko? Kat saan ko nga rod ang makita? Si kamot. Iso nga rod nga dak ditoy. Apan nakamatam. Tapno iladawan ko ken kadagiti kulor ti badong. Sa bagay mo't kit di Madamag ko man laeng, Danica. Makakita ka kadi di ubing ka? Saan, manang? Jack pulos na padasan ti nakakita. Sigun iti day dinanang ko. Naya nakakabulsak. No pa'y kasta, insursuro na kadagiti simple at trabaho. Kas kuma iti panagkupin iti bado. Kan, dadumapay analaka at trabaho. Mami, bakasyon mi itan. Mabalin ko kaditi agpasyar iti ayanda tito Eduardo. Ay katun iho. Intun bigat matlaang, mapantay di probinsya. Takayat kumat asarungkaran ni Manong Eduardo. Ijayak pa'y lang agbakasyon, mami. Total, mabayag pa'y mo ti klasek. Ala iho, sikalat tati makam mo. Basta di mo lakit di ikan iti sakit ti ulo ni angkel mo, Iti kasta, saan ngagparikot ka? Un, mami, kaano pa'y aya nga inikak iti sakit ti ulo ni Tito Eduardo? Oray damagin nyo kan kwa na. Good buyak. Iso nga awan ti pagdanagan nyo. No agbakasyonak, ije ayan na.
Apa anak kariing kapailaeng, Danica? Rabiin. Sa anak namin na makaturog, sir. Da kayo ngay. Apay anak kariing kayo pailaeng. Kasken ka, sa anak batla makaturog. Ay, sir. Agyaman ak una iti panang tulong yung kanyak, Tauray sa andak akap-kapin tinulungan daklat ta. Awanan yaman na balasan ko. Katnuad da ka sa pulam. Ibagamlaan ka na kami kanimanang mo Isadora. Di ka agbabain. Iti kasta, maipaay adagos. Wen, sir. Kumusta kayo mat ni Manong Eduardo dito'y farmhouse na, Isadora? Nasaya at latamat, Ma'am Celia. Ay, imbag ata na panunot ni Gab di agbakasyon dito'y. Iti kasta. At dalatakad kadwami dito'y. Bakasyon da ngaminan iti pagadalan. Kat nakunana, agayat na kanot agbakasyon dito'y. Gaputawan mo't lang ti marami di syudad. Ay, asino gayam dyan nakita kita'y akadwayo dito'y? Ni Danica dayjay, ma'am. Nakita mi kan ni Sir Eduardo ije palingkay. Idigim matang kami kadagiti masapsapul dito'y. Maasyan ni Sir Kankwana. Gaputabulsek lang arodan. Dakos pa iti trato dagiti makakitkita Kankwana ijay. Naadan nga rod iti instant anak ni Manong no kasta. Uwin nga rod, ma'am. Kasla anak nan ani Danica. Gaputa ipaay na amin ang kasapulan to'y ubeng. Manang Belinda, mabalinti bumunod pa lang iti kwartam. Pangusaram iti kwarta, di mo ko naan apag kasino manan. Saan? Andalanas ka na bayadak iti gayem ko. Nakautang ak namin kenkwana iti rabi. Ay, kasano nga tada ito yun? Sapay awan cash ko dito ita. Alakat ag-withdraw ka na iti bangko. Amok nga ado ti kwartam. Kaputa nabayag kakit nga ro di abroad. Iawat mo adagos ti kwarta kasapulak. Iti kasta, makabayad ako niti utang ko. At iti bayad ko iti abang parita abulan na Belinda. Pasensya kayo no, medyo naladawa ka nakabayad. Hindi kalman lang kami na naalak ti sweldo. Na okay laeng, Sani Barok. Awan mo't parikot kanyak nga oray no naladaw makabayad kay ti abang mo. Naimbag ta nasingpet kayo. Talo saan? Nabayag ko man ang napapanawak dito Gaputa kanayon alit ti panagbaybayad ko iti abang ka na kayo. Maawatak Barok. Gaputa kasken ka. Napadasak mo ti madelay ti sweldo na. Iso di ka madanagan. Gaputa saan ka apapanawan nga oray no madelay ti panagbayad mo iti panagabang mo. Hello, siyak gayam ni Gab. Kaanak-anak ni Tito Eduardo. Sika, anya tinagan mo? Syakmat ni Danica. Maragsa ka na kamakaamamukan ka, Gab. Nice meeting you too, Danica. Ay, kaano ka pa yung agnanaad dito'y? Adan may sa abulan ko dito balay ni Sir Eduardo. Nakita nak namin ije palengke. Naasyan kanyak. Iso a pinagnaan na kun dito'y. Amom, Gab, no makakita klaeng, nalabit nga agis eskwela kumaita. Amangan no high school akon. Mabalin mo latamo ti agiskwela, nga oray saan ka makakita. Amom ka di, adda mamakan Tito Eduardo. Adda anda iti kapadasan amang isuro kadagiti kaskan ka visually impaired. Isu apadasan nga ibagakan kwa na. Akayat mo ti agiskwela. Iti kasta, matulungan na ka ni Tito Eduardo. Kasta ti plano, Celia, ading ko. Kaya't kung ampunan ni Danica, gaputa nakakaasimat. Si kalata ti makaamu Manong. Tano siyak, awan mo ti parikot iti dayta. Tutal, awan mo't asawa kan anak mo. Panagriknak nga rod, kat naadda anak iti anak, sipon nagnaad dito ni Danica. Kan maysa, awan ti parikot kan kuana. Uray nukas jay ti kasasaan na.
tumultulong latak ni Isadora kadagiti simple at trabaho dito'y balay. Saan ka di nga damot ka pada sa makas kanyak? Mangisuro ka iti visually impaired, idagtrab-trabaho ka pa ilang kas professor, manong? Anya nga tano, padasa mo ta pagadalan ni Danica. Iti kasta, madaan mo titinapinta sa masakbayan. Adto iti kwarta ka sa pulam, Dino. Siguradom laang nga ibayad mo dayta iti utang mo. Nakababain iti nakautangam no saan mo amabayadan adagos. Wen ka di. Nagadumanan nga ibagbagayo. Makapasuron. Gaputa kabisadok ti aramid mo no bumulbulod ka iti kwarta. Kas kumaidagad adal ka pailaan. Impagarup ko no napasnag ka iti panagadal mo. Tagayam. Dayta nakibarbarkada ken nagbisbisyo ti inararamid mo. Siguradom laang nga ibayad mo dayta a kwarta iti nakautangam, Dino. Nakababain mo no saan mo amabayadan adagos. Wen ka di. Nagadulakid din nga ibagbagayo manang. Makapasuron kayo. Bagbagaan ka laang. Isuasahan ka gumurgura. Kabisadok ti aramid mo. Kas kumaidagad adal ka pailaan. Impagarup ko no napasnag ka iti panagadal mo. Tagayam, dayta nakibarbarkada ken nagbisbisyo ti inararamid mo. Dayta manan ti bagam. Kadain mulat nga ipalagip ti napalabas. Awan ka di ti amom nga isidir kanyak no saan na dayta. Dayta saan ko apa nagturpos iti kolehiyo. Amom ka di asakbay apim musay dagiti dadakelta. Imbilin da ka kanyak. Kinunada saan ka abaybayan. Nga aramidak ti amin, tapno makaadal ka iti kolehyo. Iso na panunot ko tinagtrabaho iti abroad, tapno iti napintas nga universidad ti pagadalam. Uray ti bukod ko apagragsakan, na isakripisyo gapuken ka. Abay, jak mat imbaga nga agsakripisyo ka para kanyak. Iso adi mo nga rod isidir kanyak dagiti sakripisyo manang. Gaputa saan kumot nga imbagakin ka ngagtrabaho ka iti abroad, tapno lang mapaadal na. Sir Eduardo, agpakada ako mapailaang kada kayo numabaleng. Ne, apay Isadora, sa dino ti papanam. Agbakasyon ako maijay lugar may, sir. Nabayag nga minan, sipod day din na udi apa nagawid ko, sir. Manungarod nga aldaw ti bakasyon mo. Uray talong aldaw kumaa, sir. Numabalen. Sige nga rod, basta siguraduam nga agsubli ka adagos. Gapot awan ti kadwami ka ni Danica dito'y balay. Wan, sir. Agsubli akmat la adagos, kalpasan ti talong aldaw. Katagyaman ak unay, sir. Gaputa pinalubusan da kag bakasyon. Gabi ho, agsubli ako ni Jesyudad. Di mo liplipatan tibilin ko kan ka, ha? Un mami, agsingsing petak ditoy. Kanjak ikikan iti sakit ti ulo ni Tito Eduardo. Agbakasyon ni manang mo nga Isadora iti talungal daw. Iswa tumulong kay ti trabaho ditoy, ha? Iti kasta, saan na marigatan ni Tito Eduardo? Un mami. Wen, Ma'am Celia, tulungan mi ni Sir Eduardo ditoy. Ay na, amom Danica, bilibakan ka. Gaputa uray no saan ka makakita, kabalamlat tateg trabaho dito'y balay. Dayta nga mitin suro kanyak day dinanang ko. Sakbay anatay, ma'am. Iso at umultulong aklat ta ditoy. Nga uray no saan akayat da Sir Eduardo kan manang Isadora. Nasaya at no kasta Danica. Nalangarod, panawan kayo pa ha? Nasken nga agawid ako ni Jesyudad, gaputa dapay sa rekwentun bigat. Nana Belinda, nangagkuita ti panagsinong batyo ka ni Tata Dino. Unay matan ti ugali na. Kaslasaan ada kayo ti inauna, iti panangsungsungbat na kada kayo. Talaga akas jayan ti kababalinda di akamsat ko sipod pay. Takasano, na-spoiled namin, idiubing kami. Sumot lagayam, ah. Nagasat latta ni Tata Dino. Tada kayo paya kabsat na amang ilalakin ko, ana.
Kung kaya mo na madamag ko man. Awan ka ti asawa kan anak yo? Kinapudno na, ada idi kaayan ayat ko. Ngam idi pimusay dagiti dadakkel ko. Nagabrodak, tapno makaadala ang ni Dino. Iso anaputod ti komunikasyon mi. Ay, sayang. Ada ko maamot anak yo itan. No nagtuloy-tuloy ti komunikasyon nyo, nana. Nalabit akasta. Tilaangan ladawan na ti pakalaglagipak. Amang ano ada pa yun asawa na ita. Gaputan na bayagan apan awan tinaglabas. Sir Eduardo, adan nakasagana ang makan ijay kusina. Umay kayon, tamangan tayon. Ni kadigab, tinagluto iti makan, Danica? Wen sir, naimbaglaangan tamo na ti agluto. Tapno saan tayon agumatang ijarwar. Gaputawan mo't ni Manang Isadora nga agluto. Danica, manipod ita. Saan na kon nga awagan iti sir? Papa, kunam itan kanyak. Gapo ta ibilang kan, kaspudpudno nga anak ko. Agpayso, sir. Kaya't dak nga agbalin nga anak. Nga uray numaysak, abulsak. Wen, Danica, anak. Saan at diferensyam tilapad? Tapno saan ka nga ibilang nga anak? Papa. Oh, apay ngagsangit ka maten anang arakop kanyak. Maragsakan naklangamin, Papa. Gaputak ka maudyanan na. Mapadasak matlang at timadan iti ama. Ubingak pa'y ngamin iti pimusa iti amak. Agyaman akunay iti panangibilang yu kanyak. Kas anak yu. Papa. Nangagkuti pa nagsarita yu itay kan ni Tito Eduardo, Danica. Ay na, nagmayaten. Naadaan iti instant anak ni Tito Eduardo, babaan kan ka. Wen nga rod, Gab. Amo, nakaragragsakak. Gaputa mapadasak matlang ang timadaan iti ama. Kan nagasatak. Gaputa nasingpot ti impaay ti Diyos nga agbalin nga amak. Talaga nasingpot ni Tito Eduardo. Isu nga rod ti paborito ko akabsat ni Mami. Gaputa spoiled dakan kwa na. Iso na laang, tada kurang. Ha? Anya ngay dayta? Awan mo't asawa ni Papa. Tapnada kumamot ti awagak iti mama. Ha? Iti kasta, agbalin kami a happy family. Di ka unay natagari. Ang mga numangag na ta ni Tito Eduardo. Kat ipagana, nga iso ti pagsarsaritaan ta. Ay, nalpas matlaang ti panagdalos ko dito'y salas. Ay, makitkitak manen ti ladawan ni Eduardo. Kumusta nga tamat itan? Adangatan bukod na pamilya. Sayang. No sa anak nga imadayo idi, nalabit ada kami kumamot ti nagkatuluyan. Kan nalabit, ada kumamot ten anak ken apu kumi. Hangam awanan ti maramidak, gaputan alpasan ti amin. Saanan ang maisubli ti napalabas mi ken ni Eduardo. Saan ka di asigod amang isursuro kayo iti maysa nga universidad, Papa? Wen, anak. Apay ka di nasaludsud mo dayta? Kwa, Papa. Kaya't ko kumamat ti makaeskwela. Sigun ngamin ka ni Gab. Adda ka no kapadasan nyo amang isuro kadagiti visually impaired. Kat no bilang ta makaadalak, kaya't ko kumamat ti agbalinakas kada kayo. Awan parikot iti dayta. No kayat mo ti agadal, suportaran ka. Kinapudno na.
Daytamot lang ti imbaga kanyak ni Tita Celia. Kaya't na nga ag-eskwela ka. Tapno maadaan ka itinapintas a masakbayan. Kas kadag itinagbalin nga estudyante me. Agyaman ak unay iti suportayo kan ni Tita Celia, Papa. Picture frame samat daytoy, Papa. Asino ti adda dito aladawan? Kabsat yu kadikan ni Tita Celia? Ay, saan anak? Ti adda di taladawan. Kat, iso tinobyak idi. 35 na taon, tinapalabas. Sigurado ka kadin iti papan mo iti abroad, Belinda? Juan Eduardo, ijayak nga agtrabaho kas manursuro. Gaputa dakdakkel ti sweldo iti abroad. Angam, kasanong ti relasyon ta? Awan tinasken a pagdanagam. Gaputa upat lang mo't atawon ti kontratak iti abroad. Inton makaturpos ti kabsat ko, agsubli akmat laang adagos. Ay ayatan ka unay, Belinda. Kat urayak ti panagsublim. Ay ayatan ka mat unay-unay, Eduardo. Sapay ko mata mauray mo ti panagsublik dito Pilipinas. Kat inton makaawidak, agkalay satan adagos. Aging gaita, urayak pala ti panagsubli ni Belinda. Aging gat si bibiyagak. Sa anak lata mapukawan iti namnama, nga iti may sangal daw, agkita kami manen. Iswa kanayon lata ang nakadisplay day taladawan na, iti kasta, kanayon ko lata amakit kita ti babae nga ay ayatek. Sapay ko mga rod, tagkita kayo pa'y, Papa. Iti kasta, makumpleton ti pamilya tayo. Apay arabrabi ka manan anagawid dino. Saan la dayta? Nabartag ka pa'y. Nilimanang may. Kaslasan ka pala naruam kanyak tunggal sa mga petak ni Timbalaya na bartag. Saan ka kadamam umamang sermon kanyak? Ureno ka na yung nakabagbagaan talaga kastuyen ti aramid ko. Saan ko na may kati palagin inom ko iti arak. Imbes aday ta pa naging inom mo ti in-into na ram. Urnusam ti pamilyam. Iti kasta, adamot direksyon ti biyag mo. Nagsasaw ka, kasla napanasam, tinaadaan iti buko na pamilya. Dinak man ni Suro, itinaskan nga aramidag iti pamilyak manang. Nadakkelan, nagitan ko. Isama ka mudan iti biyag na. Adamot di inada, kad kaduwada. Laklakayan ka nga irresponsable, Dino. Nala, maturukan. Awan matla ti serbi da ito asaritaan. Uray no kanayon ka abagbagaan, no saan ka dumdumngag, awan matla serbi na. Hello, Celia. Hello, Manong. Nakasarita kong tisigod nga estudyante may papaniti pa nag-eskwela ni Danica. Kasta ka di? Oh, katanya nga ti kunana. Naskan ka no makasursuro ni Danica ngagbasa iti Braille. Iso na laeng, ta dito'y syudad ti pagadalan na. Gaputa dito'y katngarod kayan ti School for the Blind. Katapaman na makasursuro, mabalin na ti agtake iti alternative learning system. Iti kasta, makasir ka dagos iti high school. No bilang ta, may pasana ti alternative learning. Sige nga rod, ading ko. Ibagak adagos day ta ni Danica. Kat agyamanak iti tulong mo. Agpaiso, Papa? Agiskwela akon iti School for the Blind, inton pa nagsasarak? Wen, Danica anak. Tisigod nga estudyante ni Tita Celia ti mangisorokan ka iti Braille. Isu na laeng, ta ijay syudad ti ayan ti School for the Blind. Kasta ka di? Kasano kayo nga rod dito'y, Papa? Awan kadwayo dito'y, no ijay syudad ti ayan ti pagadalan. Kan, sa dino ti pagnaudak ijay no bilang. Kwa, Danica,
mabalin mo ti agnaad ijay balay mi. Ha? Saan ka di anak kababain ka ni Tita Celia no bilang laeng? Ha? Tapay kumamat anak kababain. Kamang kanti pamilyami. Isong awan nga rod tinasken apagbainam. Nana Belinda, yawat ko pailangan ka na kayo to itulbag ti boarding house. Ne, sa dino ti papanam, Sani. Apay na yaw awat mo kanyak ti tulbag ti boarding house. Umadani nga minan ti panagpas ngay ni bagat ko, Nana. Kayat na nga iji lugar mi ngagpas ngay. Gaputan dakat nga rod iji da katugangak. Ah, kasta ka di. O, sige nga rod, Barok. Alaam to laangan kanyak to itulbag into nagsubli kayon ditoy. Umuna akto ngagsubli ditoy, Nana. Dua alawas lang amin ti live ko iti trabaho kiti factory. Agbati pa iti lugar mi dagiti aginak. Ay katuan kan may mayatan iti lugar yo. Iti kasta, at dalat ta mga sikaso kadakwada. Insan Isadora, long time no see, ha? Kumusta kan? Ay, nasaya at aklat tamat, insan Sani. Agtrab-trabaho aklat ta, kas babaunan. Iso na lang ta sa balin abalay ti pagigyanan mi iti amok ita. Sika ngay, kumusta kan? Nasaya atlat tamat, insan. Nagawid kami diti lugar tayo. Talitoy ngagpas nga ni bagat ko iti mabiit. Ay, imbaglaangan ata nakapagbakasyon ta adwa. Talulaang nga alda ti bakasyon ko. Kalpasan na, agsubli akmat lang iti balay ti amok. Ay na, kailiw ko at talaga dito lugar tayo. Mayat man, tapinalubusan na katyaamom. Isakit, wala nga alawas ni live ko. Kalpasan ti panagpas ngay ni misis ko. Agsubli akmat lang iti trabaho. Among Gab, excited ako na sumrak iti pagadalan. Iso na laang, tama nga no saan ko akabailan ti makasursuro nga agbasa, kan agsurat iti braille. Kabaalam day ta. Nulakit di ta kayat mo ti makaeskwela. Masapol ang makasursuro kang agbasa. Puno ti kunanigab, dani ka. Masapol lang agkonsentrate ka. Iti kasta, makasursuro ka dagos. Tito, iti ka di balay mi ti pagnagdani-dani ka? Wen, kaanakan. Kinasarita ko ni mami maipapan iti day taabanag. Ket nakunana nga awan kano ti parikot, no ije balayo ti pagnagdan ni dani ka. Itaman pa'y asaan ka nagbarta, Dino. Awan nga min ti awis ti barkada. Iso asana ka naginom. Ay, kanayon ko mga awan awis ti barkadam. Iti kasta, malikli ka mo ti panagininom mo iti arak. Manang. Tangay saan ka nabartak ita. Sikapay lang ti agluto. Ado pa'y ti aramidak. O sige awan parikot iti day tamanang. Ibagam nga rod non niya ti mailuto asidain. Ta iso ti iluto. Nagaliston ti panaglabas ti aldaw. Nalpas adagos ti bakasyon mo, Isadora. Wan nga road, sir. Sana bali ata sulit mo ti bakasyon ko. Uray kaskasanaw. Hala, agina na kapaylaeng. Kalpasan na. Tulungam ni Dani ka amang isimpa kadagiti gamit na nga agpasyudad. Ha? Mapan ijay syudad ni Dani ka, sir? Wen, ijay nga mintayan ti school for the blind. Iso amasapol, amapan ijay syudad. No kasta? Mapanan ni Dani kay ijay syudad, sir? Wen, gaputa ijay ti ayan ti school for the blind apagadalan na. Ti mangisurukan kwa na, katimot lang sigod nga estudyante ni Celia idi. Ay kat nagsaya atin no makadal ni Dani ka, sir. Kat no bilang ta makaturpos to iti kolehyo, mabalintumot nagtrabaho, kas manursuro, kas kada kayo kan ni Ma'am Celia. Ay katuan Isadora. Uray no saan makakita ni Dani ka. Proud kan kwa na. Gapo, talaga nga interesado nga agadal. Kumusta mo't nga iti panagbakasyon mo, Manang Isadora? Nasaya at mo't Dani ka. Nag-enjoy kami kadag iti kakaanak ka. Ay,
Ipasyar mo tumot ida dito'y no awan serak da iti pagadalan. Iti kasta, maamamukmat ida, manang. Siguro, nagsisingpet dagiti kakaanakaman niya. Pudno dayta. Nasisingped dagiti kakaanakak. Saan daan napili iti makan, ken agkakangina gamit. Ken uray no sa anak anaparaboran iti asawa ken anak, isudalangan at imbilang kong anak ko. Bayam, ipasyar kun to ida ditoy. Nasayaat mat no kastamanang. Ay, among kadi, naistorya kanyak ni Papa. At dagayam kaayan-ayat na idi. Angam sayang, gaputa saan daan nagkatuluyan. Wen, day tamot istorya kanyak ni Sir Eduardo. Sigun kun kwa na, napudno ti panagayat da iti tunggal maysa, iti kaayan-ayat na. At dalata komunikasyon da ide, babaan iti telegrama. Iso na laang, ta iti maysa ngal daw. Awanan telegrama anaawat ni Sir Eduardo, manipod ken kwa na. Aging gaita, dayjay pa lang a babae iti ayatan ni Papa. Gapot adalata tiladawan na naka-display ijay salas. Kat mangnam na mga iti maysa ngal daw, agkita damanan. Manang Belinda, madamag kuman. Saan ka kadya anadaan iti boyfriend, kapayatan ti kaadami di abroad? Saan? Gaputa nag-concentrate akiti trabaho kas manursuro. Adamot nagiti nagdaton kanya, jak idaing kaskaso. Gapu ka di, tani Manong Eduardo latat ti ayatem, mana? Wen, ading ko. Aging gaita, ni paylaang Eduardo ti ipitpitik ti pusok. Kat daita ti makagapu, no apay asa anak ki asawa. Isumot lagayam nga dalat at tiladawan nyo adwa na nakadisplay dito salas. Manang, pagawanan na kuma, kanang iti inararamid ko iti kalabas. Pagawanan na no sinayang ko na iti sakripisyum kanyak, tapno makaanalak lang. Dino, ading ko. Kapu kanyak, saan kayo nagkatuluyan ka ni Manong Eduardo? Kaputa mas pinili yung tagtrabaho iti abroad iti nabayang kapanawan. Tas sakit lang ti ulo, ti ipapay ko kada kayo. Nukas niya nagbakasyon kayo diti Pilipinas. Ikarik marang, agbalbaliw ako. Ikatay kong ti bisyo ka panagsugal kan panaginom iti arak. Kan itultuloy ko latan ti panagtrabaho kas karpintero. Tapno damat may pagpanakal ko iti pamilya. Nalpasyo ka din nga insagana kan ni Isadora dagiti gamit mo nga agpasyudad, dani ka. Wen, Papa, kompleto amin ang dagiti gamit ko. Masapul ang masapa ka nga agring impon bigat. Iti kasta, masapa tayo mat ang makadanon iti balay dati tamselya. Wen, Papa, agyamanak manan kada kayo. Gaputain bilang dakas pudpud no nga anak. Siguro, no awan kayo, jak laamon. Amangan numangnam na maaklatan iti tulong dagiti tao ang makakitkita kanyak ije palengke. Ngam ikarik, Papa, agiskwela ka na imbag. Tapno makasursuruak iti braille. Katong palak ti arapap kung agbalin a maestra. Iti kasta, agbalinak tumat aman narsuro akas kada kayo ka ni Tita Celia. Nasapa kayo nakadanon dito syudad, Manong. Talaga sinapsapa mi tinagbiyahe. Tanusan kami amarabyan ang makadanon dito ading ko. Nakasaganan ti silid mo, kan ti silid ni Danica. Mabalin nyo taginan no kayat yung Manong. Gaputa sigurado anabannog kayo iti biyahe. Sige laeng, jak pa'y matmarik na ti bannog ko. Nimat Danica, madama nga isusuro ti babaw ninyo. Tapno makabisado na dito'y balayo. Ket, agyamanak manan aading ko.
Gaputa manugot ka, adito'y balayo ti pagnaedan ni Danica. Awan anyaman na manong. Pamilya tayo ni Danica. Isungawan nga rod ti parikot, no dito'y balay nga agnaed, kabayatan ti panag-eskwela na iti School for the Blind. O anya, Danica, kabisadom ka din dito'y balay. Kabaalamon ti mapan ijay salas kan ijay kusina. Saan pa'y unay? Medyo matikawak pa'y laang. Ang kabailak mat asursuruan. No lakit di, tanaanos kayo amang isuro kanya. Una, aging gaadi mo makabisado dito'y balay. Adda kami amang igiyakan ka. Kuna ni Papa nga agawid ka numat lang iti probinsya. Bantayan na kanupay lang dito iti makalawas. Kasta ka de. Mabayag sakbay ang makaawid kanto iti farmhouse. Kat sigurado akailiw na kanto ni Papam. Danica, Gab, umay kayo pa'y lang dito'y kusina. Agmerienda kayo pa'y. Un mami, umay kamin. Danica, kaanakan, itata dito'y balay mi ti pagnaidam, kabayatan ti panagadal mo. Ibagamlaan no anya dagiti kasapulam, ha? Di ka kumagbabain. Wen, Tita Celia. Siyak ti mangitulod kan ka iti pagadalan, sakbay sumrekak iti trabaho. Kat numalpas ti klase mi ti malam, sukunen kamot lang iti pagadalan nyo. Irwam mo ti bagim dito'y balay dati Tamselya, anak. Di kagdanag, gaputa saan ka mabaybayan dito'y. Lalaingem, ha? Masapul ang makasursuro kang agbasa ken agsurat iti braille. Mamatiak nga iti may sangal daw, agbalin kan tumet ang manursuro. Akas kadagiti visually impaired ang nagbalin nga estudyante mi ken ni Papam. Wen, Tita Celia. At iti sweldo pa ng Belinda. Iawat ko langan ken ka tapno tapaggatang ka na iti masapsapol iti balay. Saanen? Saan anas kan nga iyawat mo kanyak ti sweldo ading ko? Idulin mo laangan. Wano saan? Itad mo iti asawam. Mabay na ka mapanikayan da. Sigurado akaguran at na ijay. Nangruna na iti anak ko. Kasano nga rod ang maurnos ti pamilyam, numabain ka amapan iti ayanda. Padasam lata. Anya nga iti amom. Ang mga no ikan nakapay ti gundaway ni bakit mo tapno maurnos kayo. Sige manang. Padasag ti mapaniti ayanda. Kat sapay ko matamay kanak pa iti gundaway amang sulnit iti nagkurangak kadakwada. Kat no bilang mapasamak dayta, di mo ko man subyan ti sigod abisyum. Itultuloy mo ti agbalbaliw, tapno agbalin kayon anaragsak iti pamilya. Nakasubli ka mo't gaya man sani. Kumusta ngay ni bakit mo? Nasaya at ba't nana? Kasi kaya po, saan mo't unay ang narigatan iti panagpas ngay na? Nasaya at no kasta. Wan gayam, iyawat kun kan kato'y tulbot ti boarding house. Apag isumot arumwarak, iso nga indagas kun ditoy. Agi amanak nana, no kayat yu, lumugan kayo iti tricycle ko. Itulod kayo iti papanan nyo, sakbaya sumurikak iti trabaho. Alaman nga rod barok, tapno saan akon nga aguray iti paglugana. Maikaw akmutan dito'y balay ti amok. Kasanumot namin. Napaanan ni Danica iti syudad. Nimot Sir Eduardo. Amang ano saan pa'y makaawid. Gaputa sigurado abantayan na pa'y ni Danica. Agingga ang mairwam iti balay da Madam Celia. Ay, nagasat ni Danica. Gaputa na singpet tinangampon ken kuana. Dito'y ka diti School for the Blind, Papa? Dito'yak nga agsursuro iti braille? Wen, Danica. Napintas to School for the Blind. Gaputa na lawa, ken adu dagiti estudyante. Panagkunayo, Papa. Kabaalak ni makasursuro nga agbasa, kan agsurat iti braille? Wen, anak. Apay kid din asaan? No kabaalan ng iti daduma visually impaired. Kabaalan mat, ti makasursuro.
Amangan ngamin no marigata na, Papa. Saan mo ngamin napanunutin ang marigatan ka, anak? Be positive. Saan ka di ako nam? Akayat mo mati agbalin a teacher? Akas kada kami kiniti Tamsilya. Oh, di saan mo nga rod a panunutin? Adi mo kabailan, ti makasursuro. Nadto'y allowance mo itangal daw, Gab. Thank you, Mami. Itilangan school kantin ti panganam iti lunch, ha? Saan nga itiruar, tapno saan una anangina. Talaga nga iti school canteen ti panganak, Mami. Adayo pa'y ngamin, nurumwarak iti school campus. Agbalo nagtulangan inton sumaruno. Tapno addalat tamabati iti allowance ko. Ay, makabannog ti agpalingki. Sapay nagdadagsan dagiti imot ko. Apay nga minadinak inayaban manang. Tapno kinuyog ka kumaanapan nagpalingki. Ala, tulungan ka namang bit-bit ka nagtawit mo. Alaman nga rod ading ko. Oh. Ay, kunak kami no adda papanam ita, iso di kan inayaban. Adot pinalingkim amanang. Pang makadumingon samot nga abasto tayo datoy. Ay tapno saanan nga agsubli-subli no awanan ti masida. Ay, manang. Agpakada kumakan ka. Sa dino ti papanam. Inaksarungkaran lang iti agi-inak. Mapanak agkid daw iti pamakawan kanakwada. Ket sapay ko mahal. May kandak iti gundaway amang ipakita iti paragbalbaliw ko. Ita ta medyo nairuaman ni Danica dito'y balayo. Agsubli ako ni Jay Probinsya, Celia. Agan anad ka kumangarod manong, Umawag ka laeng no addakan ije probinsya. Di kagdanag. Saan ang mabaybayan dito'y ni Danica? Sikapay lang ti makamukan kwa na, ading ko. Katno bilang taadda ka sa pulan na, awagan na kadagos. Wan manong, di kay madanagan. Jak baybayan ti instant anak yo. Naimbag laangan. Taimpay ti Diyos kanyak ni Danica. Gapukan kwa na. Napadasak mat, tinagbalin nga ama. Nagalisto ti panaglabas ti aldaw, Gab. Ammo kitang tagbasa kan agsurat iti braille. Kunak tumat ngamin, akabalam ti makasursuro. Wen nga rod, kat ita, mabalin kon ti agtik iti alternative learning system. Kat no bilang ta makapasaak, makasaragak dun iti high school. Katuan ininutan amatong palti arapaap mo makaadal. Kat no bilang ta makaturpos kanto iti kolehiyo. Agbalin kanto meten aman nursuro. Akas kada Mami, kantito Eduardo. Isadora, nadalusam ka din ti silid ni Danica. Ay, wow, sir. Itay paya Ita ka din, di pa nang sukon nyo kunkwana, sir? Awen, ngam, agawit kami matladagos. Gaputa saan mat amabalin amabaybay anti-farm. Ne, adaw mawawag iti cellphone ko. Ne, new number mat. Anya nga tati bagana. Isadora, nadalusam ka din ti silid ni Danica. Un, sir. Itay paya nakadalusak. Saan ka di nga ita, ti kunayo apa nang sukon nyo kunkwana, sir? Wen, nadanon nga minan ti bakasyon da. Isu amapanak ijay syudad ta sukunak. Ay na, nagbiit ti aldaw, sir. Ne, asino nga tati umawawag? New number mat. Anya nga tati bagana. Sige, sir. Tada pa'y aramida kaya kusina. Ala, sumbata nyo ta cellphone yaw.
Hello? Yes. This is Eduardo Santos. What can I do for you? Ah? Kasapulan ti universidad ti profesor para iti sumaruno a semester. Wen, kayat ko launay. Sige nga, Rod. Apag iso, mapanak ita dita syudad. Mapanak tulangan dita universidad. Apaman ang makadanunak dita syudad. Talaga nga min, akayat ko manan ti agisuro. Ay na, nasaya at matanda kayon, Papa. Kailiw kayo una yan. Ay na, una yun dita panangarakop mo kanya ka na. Kasla saan ta nagkit-kita iti manu atawen. Siyempre, kailiw ka nga rod, Papa. Kan excited ak matan nga agawid iti probinsya. Gaputa kailiw kumatan ni Manang Isadora. Amum ka di manong. Kanayo na salsaludsodan ni Danica, no kaano tiyo may mo ditoy. Gaputa kailiw na kan. Kaya't napay nga rod nga itulod ko ni Jay syudad. Iso na laang tabi si akmat iti trabaho. Kasta ka di. Ayun gayam, Celia ating ko. At naawat kong awag, manipod iti universidad a pangisursurwak. Masapul da kano itati profesor ang mangisuro para iti subject nga isursurok, idi sa anak pa lang ang nag-retire. Kurang kano ngamin ti profesor ijay. Kasano nga rod manong? Mangisuro ka kadimanan. Katuna, gaputa may salang mata subject ti inted ti universidad kanyak. Papa, inton mabalin ko ti agiskwela iti kolehiyo. Kaya't kung tumat ti agadal iti universidad apag isursurwan nyo. Kat mangalak tumat iti kurso nga education. Iti kasta, agbalinak tumat a profesor. Itaman pa'y anak kaawag ka, insan sani. Apay? Amang madisturbo ka iti trabaho minsan. Saan mo, insan? Kalkalpas ko launay ang nagdalos. Apay nga may mawag ka. Anda nga min parikot ko insan. Ha? Apay, anya ti parikot mo. Nagapa kayo kan ni bakit mo? Si kamot insan. Kaapay kumamot nga agapa kami ngay kan ni misis ko. Kat awan mo't mati nga aramid ko. May papaniti trabaho ti parikot ko. Agserra nga minan ti factory a pagpapaayak. Isa jobless kita. Sapay masapol ko ti kwarta para karagitagin ha. Ay, mabalin a matulungan ka, insan. Padasak a kasarita ti busko, apaman a sumangpet. Adda ngamin ita iti syudad. Damagaken ko na, no mabalin mo ti agtrabaho dito farm. Wan, insan, kasaritak to ti busko. Anya ti kunam sani, nagsera ti factory a pagtratrabahwam? Wala na. Unay matan ti kastoy. No kaano nga daan kami ti anak ka ni misis ko. Isumat isa sangbay na ti aparikot ko. Ay kasano nga rod ita? Anya ti planom? Inawagak ti kasinsin kong nagtrabaho iti probinsya na. Agpatpatulong akin ko ana. Sapay ko maata makasarita na ti boss na. Apama na sumangpet na naggapo dito syudad. Mabiit lang. Adto'y barok. Alaam pa'y laang dito a kwarta. Ha? Apay dito a kwarta na. Ay, nakababain mo't Apay ko maamapain ka. Imbilang kan kas anak ko. Iso nga awan nga rod tinasken a pagbainam. Aramatam dito a kwarta para iti masapsapul dagiti aginam. Saan mo abayadan? Tulong kun dito ka, barong. Manang Belinda, anda akon. Ay na, nagdagsan lang iti imot ko a prutas. Nagadumot kang dagiti imot mo a prutas, ading ko. Sa dino tinagapon dagita? Impabalo ni bakit ko manang. Kat, kumusta nga iti ipapan mo iti lugar da ipag? Ay kat, good news manang. Napakawan na kon ti asawak. Kastamot dagiti anak mi. Kat, ti may sapay apakaragsaka kita.
Agawid dan diti balay. Apay nga rod adi mo pa'y laidaing kuyog ang nagsubli ditoy. Iti kasta, nagkakadua kayo kuman ang nakasangpot dito'y balay. Adda pa'y kano asikaso ni bakat ko. May papaniti daga na panawan nagiti dadakkel na. Isasaan da pa'y laan nakigiddan kanyak. Ngam impasigurado na asumarunuda dito'y balay. Ay na, maragsakan ak unay para kada kayo iti pamilyam ading ko. Kat ti kanayon ko abilin kan ka, itultuloy mo ti agbaliw. Iti kasta, agnanayunan ti ragsak ti pamilyayo. Danica, kaano ti panagsubliyo kan ni Tito Eduardo ijay probinsya? Inton bigat kano, kuna ni Papa. Apay ka di, Gab. Kaya't ko kumati sumurot no mabalin. Ngam, adda ngamin seminar apapanan ni Mami. Iswasan ko mabalin apanawan dito'y balay. Kan awan kadwa ti babaunan. Oh, di inton sumarunulaangan nga umay ka? Ay. Danica, ni Tito Eduardo, nakatuwaw Jesu pa. Kaslad da pampanunutan na. Ha? Adda nga taparikot na. Angam, naragsak mo't itay asimmangpot dito balay. Jak amo Ano kayat mo, asit gam. Damagam noan niya ti parikot na. Amangan mat no masapol na ti kasarsarita. Papa, kinunakanyak ni Gab nga adda kayo kano dito'y sofa. Kan, kasla na unag ti pampanunutan nyo. Apay, adda ka di parikot yo? Awan parikot ko, Danica, anak. Dala ngamin malagip ko. Ha? Anya ngamin ti malaglagip yo, Papa? Malagip ko lang ngamin ni Belinda. Tunggal awan ngamin idiserak na iti trabaho. Kanayon ko nga ipasyar dito'y balay. Malagip ko dagiti agkakay mas amakan nga ilutluto ni aduha. No kasta, nalaing mat nga agluto ti sigod akaayan-ayat yo, Papa? Wen, iha. Kuma, agkita kayo manan. Kat sapay kuma no mapasamak ti kasta. Awan pa'y asawa na, wenno anak na. Iti kasta, maituloy yu ti sigod nga ayan-ayat yu. Kaya't mo nga agkita kami manen kan ni Belinda? Wen Papa. Iti kasta, naan-anayan ti ragsak yu. Kan, maadaan ak tumeten iti mama. Mami, nakitak itay ni Tito Eduardo Jesofa. Nakatugaw, kan kasla na unag ti pampanunutan na. Anya? Tinamag mo kumaan, anya ti pampanunutan na. Amangan mo't no adda parikot ni Manong Eduardo, ngam di nalakayat nga ibaga. Mabainak mo't, Mami. Nilatanda ni ka tinagdamag. Ngamjak mo't tinagdangag iti saritaan da. Nala, bayam. Kasaritak ni Manong sakbay nga gawid ta. Bareng ni baga na kanyak, no anya man day ta aparikot. Nasaya at mo't ta nakariing kapay Manong. Mabalin ka di nga agsarita ta, sakbay nga agawid kayo di probinsyen tun bigat? Ay katun ading ko. Anya ti ibagam. Nakita nakakanungamin ni Gab ang nakatugaw dito sofa. Kat kaslada na unag pampanunutan Manong. Adda ka di parikot mo? Ay, awan ading ko. Awan parikot ko. Isong awan tinaskan apagdanagan yu kanyak. Uno, malaglagip mo man ng tinapalabas, Manong. Makitam, nagunag ti sinaay mo, Manong. Pampanunutak lang amin. Anya nga ta, ti adda kabibiyag ko ita. Nubilang ta nang asawa ak ini. Nalabit. Adda anay ti ragsak ko. Ay na, Manong, saanan amay subli tinapalabas. Angam sa nabali. Adda kami mo't pamilyam. Adda mo't ni Danica ngayon pa itiduskan ka. Tapno rekas ka sa no? Mapadasam, tagbalin nga ama.
Ay na, Danica, welcome back. Kamaudyanan na. Nakaawit ka matlangan dito'y balayaw ka ni Papam. Wen manang, kumusta kan ngay, manang Isadora? Ay na, kailiw ka una yan. Nasaya atak mo tataa. Kastoy, pumimpintas. Siguro, ad dapay apumintas ka. Numadaan kan itinobyo, manang. Sana day ta. Inspirado ang trabaho. Ay sana ko na makiasawa. Maaklon ko nga agbakbakita kabalasang. Ha? Sana balay. Tanaragsa kaklata ka na yon nga oreawan nobyo. Aywan gayam. Nadalo sa akon jay silid mo. Si kalangan ti mauroray. Tulungan ka na mangisimpa ka dagiti gamit mo. Kalpasan na, mangantayong taon. Inlutok tay paborito masidaan, adubaw. Ay na, agyamanak manang. Kamaudyanan na, maramanak manan tilutom. Nagalistumot nga agbungad dagiti mula dito'y farm. Mabalinan ti ag-harvest ka dagiti prutas. Wan nga road, sir. Nagmayat akit kitaan dagiti na duma-duma amula dito'y farm. Sir, ikwa, ada kayat na ti agtrabaho, kas hardinero, kada kayaw. Ha? Asino dayta? Kasinsin ko, sir. Ijay syudad at talaga ti ayan ti trabaho na. Iso na laeng, tanagsara ti factory nga ayan na. Iso adamdamagan na, no mabalin na ti ag-apply ditoy. Ay kat mabalin Tapno at dakadwata ang mga sikaso dito'y farm. Paumayamon dito'y tamang rugin adagos. Agyaman ak unay, sir. Hello, Insan. Insan! Good news! Nakasaritak ti amok, may papaniti parikot mo. Kat kunana, mabalin mo, ti umay dito'y probinsya. Kasapulan da ka dito'y. Agpaiso, Insan? Wan, Insan! No kayat mo, agbiyahe ka nito drabe eh. Kat awagan naktulagan, no adda kan ijay terminal ti bus, tapno masukon ka. Sige nga rot, Insan. Agbiyahe ak anagos. Orayam ti awag ko, Gaputadyak ammo no sa dino ti balay ti bus mo. Nana Belinda, agpakada ako. Ne, sa dino ti papanambarok. Kan apay dagiti imot mo abag. Addan na sa pulak akabarbaro at trabaho na. Tinulungan nak ti kasinsin ko. Iso na lang ti ijayan probinsya ti pagtrabaho ak. Ay dinasaya addan baro at trabaho. Iti kasta, saan kan nga agparikot iti pagalaam iti sustento para iti pamilyam. Un nga rod na. Imbaglangan ta inawat nakadagos ti amo ti kasinsin ko. Agan-anad ka nga rod iti ipapan mo iti probinsya, sani barok. Kat no ada oras mo, awagan naklaan. Wenno saan, agpasyar ka dito syudad. Welcome kalatay di balay. Wala na. Kat agyaman unay iti ado at tulong yu kanya. Papa, itata na sursuro kon ti agbasa kan agsurat iti braille. Kayat ko kumati makasursuro nga agusar iti computer. Iti kasta, saan nagto amarigatan? No bilang taadda akon iti regular class. Ay ket sige awan parikot iti dayta. Gumatang ta iti bukod mo a laptop. Tapno alisto ka makasursuro. Thank you, Papa. Naku na ti teacher mi iti school for the blind, nga adda ka nung maangay a computer training ija syudad inton sumaruno a bulan. Ket no kayat ko kano ti ag-training, ibagak lang nga dagos. Tapno mailista tinagan ko kadagiti ag-training. Sige nga rod anak. Awagak adagos ti teacher mo. Tapno mailista tinagan mo. Manang Belinda, aday mayasa nga ili itay dito balay. Sapsapulin na kamad. Ne, sino day taas nga ili ading ko? Imbaga na ka dino anya ti gagara na? Umay nakakano sarungkaran, manang. Nabayag ka nung aminin na saan kayo ang nagkitkita.
Ti sigo na katrabaho mi ti pagadalan ti sangaili itay. Ay, sayang. Di nakbatan na uray. Anya pa'y ngay dagiti imbagbagana. Damagan na kanukin ka no kayat mo ti mangisuro iti computer kadagiti visually impaired students. Ada kanu ngamin maangay at training da. Ay, kayat ko launay Awan mo ti araramidak diti balay. Intad na ka diti cell number na. Wan manan, mabitlang taalag ti papilan ng suratak. Sikan ti umawag ken kwa na. Agyaman na kiti parang sukon mo kanyak dito terminal, insan Isadora. Naimbaglangan Tadda ka nga amamok dito Diyak namin kabisado dito probinsya nga ayan mo. Kumusta mo't nga ti biyahe minsan? Nasayat mo't. Nakaturog ako mo't iti biyahe o rekas-kasano. No kayat mo, manganta pa'y. Sabay nga agawid ta iti balay ti amo. Mabisinak namin Ay, saanon? Agastos ka pa'y. Ijay langan balay da Sir Eduardo ti pangananta. Iti kasta, maam-am mo madagos ti amo. Agyaman ako na iti tulong mo kanya kinsan. Kung naklakit din, no maawanan ako niti trabaho. Tanagserrakat nga rudan ti kumpanya pagpapaayak iti mano atawan. Awan na nyaman na, insan sani. Anya nga iti serving at kasinsinta no saan ka atulungan. Amo ka diti asawam, nga da ka diti probinsya. Wanit san? Napagsaritaan mi ti umay ko diti probinsya. Sakpay ngay mawagakin ka. Kat imbaglangan tap pinalubusan na kapimanaw. Ay, kutuwa na. Tamasapol mo kat nga ruti ag trabaho. No kayat mo insan. Intabit mga niti restaurant. Mabisinak naminan. Saanon? Ijay laangan balay da Sir Eduardo ti pangananta. Iti kasta, maam-am ti amo. Isu ka di ti kasinsin mo, Isadora. Ti agap-apply dito'y balay. Wan, sir. Iso ni Sani. Naimbag nga orasyo, sir. Kastamat ka na kayo, ma'am. Dani ka tinagan na, insan. Iso ti kakaiso na nga anak ni Sir Eduardo. Kasta ka di? Naimbag nga oras mo, ma'am Danica. Ala ni Manong. Danica, kunayulatan kanyak. Saan da kun nga awagan iti ma'am? Ta saan maibagay kanyak? Maragsakan kami unay iti anak ko makaamamukan ka, Sani. Isadora, isagana mong timakan. Iti kasta, makapangantayon. Gaputa sigurado mabisinan ti kasinsin mo. Mami, mabalin ka di nga aginrolak iti piano lesson ita bakasyon. Kayat ko ngamin ti makasursuro nga piano. Ay kat mabalin iho. Basta say-saya atom lakit diti panagadal mo iti piano. Iti kasta, sana masayang ti magastos. Mami, talaga asay-saya atak ti panagadal ko. Gaputan na bayagan akayat ko at talaga ti makasursuro nga agpiano. Sa dino nga ti plano mapagenrolan iti piano lesson. At dati imbaga kanyak ti may sa classmate ko, mami. Inted namot ng tinumber ti mabalin makontak ijay. O di awagam nga ruden adagos. Iti kasta, makapag-enquire kan. Danica, anak, nakasagana ka din iti papananta. Wen, papa, da kayo langan ti or-urayak. Mapantagumatang iti laptop mo nga usaram iti panag-training mo iti computer. Kat no bilang tamasurusuro mo ti agusar iti computer. Isunto ti usaram intun addakan iti regular class. Agyaman unay kada kayo, papa. Tauray ang pundak laeng. Ipapaayulat tadag iti kasapulak. Nagasatak unay. Gaputada kayo ti impaay ti Diyos nga agbalin nga adoptive father ko. Ipatpatag kayo unay, papa. Ipatpatag kamat unay, Danica, anak. Nagasatakmat. Gaputa impaay nakati Diyos kanyak. Gapukan ka. Napadasak ti agbalin amay sa nga ama. Kat ikarik, aramidek amin akabaalak, tapno agbalin napintas ti masakbayam, nga uray no saan ka makakita.
Insan sanay, nakapanaw ka din, da Sir Eduardo, kandani ka? Waninsan, kapampanaw da. Ay, kasta ka day. Jack na si putan ti ipapanaw da. Gaputa kumakmat ngamin ngagdaldalo si di salas. Amo minsan, nagasat ni Dani ka. Gaputa uri na may sa bulsak. Ipatpatiglatan ni Sir Eduardo. Saan na nga ibain nga anak? Kinapudno na. Saan apudpud no nga anak ni Sir Eduardo ni Danica? Ampon na laeng. Ha? Nakita mi idi ni Danica iji palingke. Nga ong-ongtan ti may sa atendera. Adi naman lamait ka ni ti uray may sa laeng at tinapay. Iso aday jay. Tinulungan ni Sir Eduardo. Agingga, ana panunot ng ampunan. Ay, kasta kaya. Madamag ka man insan. Awan ka ni ti asawa ni Sir Eduardo? Ay, awan asawa na. Gaputa sipod nagsina da, itisigod akaayan-ayat na. Saanan anak kinubya? Kataging ka ita, tisigod akaayan-ayat na pailaeng, ti ay ayaten na. Dino ading ko, nagadumot ng tilinutom asidaan. Ada ka di okasyon ita. Awan manang. Apay, nalipatam ka din? Ti anya, Kat no kasangay mo ita. Madinsa na ita na. Agkabaw kan samet ten manang Belinda. na, kastaya. Uray tipik sa ita, nalipatak pa yun. Ay, kastoy sa atalagan ti bumakit. Iso nga adutin sa ganak amakan. Ta ita ti panagsubli na agiinak di ti balay. Ay kat nasaya at ano kasta. Tapno adamot kadwa ta nga ag-celebrate iti kasangay ko. Naragsa ka pa nagkasangay mo manang. Urayam lang ti regalo mikan ka ha. Napanpay ngamin kat gimatang na bakit iti sagot mi parakan ka. Ita tanagatang tanti laptop mo. Mapantamang bit gumatang iti cake, Danica. Uray naklangan ni Jay Lugan. Tapno saan kan amarigatan amagna. Okay, papa. No kasta ti kunayo. Ang apay agumatang kayo iti cake. Tapno adda pagsasangwan tayo a merienda kada Isadora kan sani. Kan maysa, special da ito yung aldaw para kanyak. Ha? Apay, papa. Adda ka di okasyon ita? Awan, anak. Isu nga special kanyak da ito yung aldaw. Gaputa kasangay ni Belinda. Kan iti mismo akasangay na. Ti panangsungbat na iti ayat ko. Nga edat-daton ko kankwana. Kasta ka di, papa? Isong matlagayam akasla inspirado kayo ita. Gaputa malaglagip yumanen ti sigod akaayan-ayat yu. Sige nga rod, papa. Ingkay gumatangan iti cake. Tapno makaawid tayon, ijabalay. Wow! Lagi mas matutan to'y cake ng isang putyaw, sir. At dapay nakasurat a happy birthday. Asino ka diti ang kasangay ita? Ita, ti kasangay ti sigod akaayan-ayat ni papa, manang. Ha? Isada ita, sakbay anagawid kami. Dimagas kami agimatang iti cake. Talaga mo't anapod mo ti panagayat yu iti sigod ayan-ayat yu sir. Bilimak ka na kayo. Gamuta iti lasod kinasurok at talo adikada. Saan kayo lataan na addaan iti sa bali anobya? Siguro na ita kan ni Insan Isadora. Anya? Nukasta. Pagin inistoryaan dak gayam kan ni Isadora. Kabayatan ti kaawan mi dito'y balay. Ikwaso. Hala ka, manang Isadora. Ungtan na ka ni papa. Ha? Saan mat, iha? Saanak nga agungat? Nagrabaho mat tan tirason, tapno agungat ka ni Isadora? Malakit din. Ang merienda tayon. Italang manan nga irwar mo ti laptop mo, manang Belinda. Saan ka ni anay ta laptop ti inusar mo? Hindi mangisursuro kay ti may nga eskwelaan di abroad? Wen, naimbaglaangan.
Kasta dati offer kanyak a seminar iti computer para kadagiti visually impaired iti abroad. Kat iso ti makagapo, no apay anasursurok ti agusar iti screen reader. Talaga moderno itan ti panawan. Uray gayam nagiti bulsak nga estudyante kat high-tech matan ti gamit da. Huwan ading ko, dakkel atulong ti teknolohiya kadakwada. Iti kasta, saan dauna yan amarigatan. Iso nga aramidak mo ti amin nakabaelak. Iti kasta, makatulong akmet kadakwada. Isadora, Sani. Adto iti sweldoyo para itaabulan. Agyaman ak, sir. Apagiso, imawag kanyak ni bagat ko itay. Kasapulan na kano ti kwarta. Tadandanin maibus ti gatas ti anak mi. Tangay makitak anapintas ti trabaho, ken nagagat ka. Ingatok ti sweldom, Sani. Ken uray si ka, Isadora. Maingatom anan ti sweldom. Ay, agpaisaw, sir. Ay na, agyaman kami unay kada kayo, sir. Dakkel atulong da ito kanyak. Iti kasta, alisto ka makaurnaw. Agyaman kami, sir. Manmano ngamin dagiti kaskada kayo. Nasingpet, ken saan amanang gundaway iti amo. Isu arumbeng laeng, nga aramidak met ti responsibilidad ko kas amo yo. Ket sapay la kuma, tasaan kayo ama umuma kada kami iti anak ko. Ken sapay kuma, tagtultuloy latta ti kinagagat mo, Sani. Tanubilang tasay saya atem latta ti trabahom. Ingatok tumanen ti sweldom. Gab, iho, agrubot ka tamapantamangan iti restaurant. Ni, itaman pa'y nga agawis kayo amangan iti restaurant, mami. Saan kayo kadi abisi ita? Saan, iho? Nalpas ko amin ng dagiti trabaho. Kan kayat ko ag-celebrate ta. Ha? Ag-celebrate? Apay, anya ti okasyon? Awan. Mapanta ag-celebrate, gaputa siyak itantid din iti universidad nga ayan ko. Ha? Wow! Congrats, Dr. Celia. Nimaton ti posisyon mo iti universidad. Amangan pa'y kidin no si kanto ti sumarunong agbalin a university president. Saan, niho? Ha? Narigat ti trabaho. Ad-ado ti responsibilidad. Kanjak mo't ninamnama da ito a posisyon ko ita. Nala, agrubat kan. Taurayin kan ijelugan. Okay, mami. Anya ti kunayo, papa? May sa itan adin ni Tita Celia iti universidad nga ayan na? Wen, anak. Isu nga addada ita ken ni Gab iti restaurant. Tag-celebrate da. Ay, sayang. Saan ta nakasurot? Ay, gayam, papa. Nakasaganan dagiti gamit ko iti papanta kada Tita Celia. Ay, excited ako na makasursuro iti computer. Sino nga tatagbalin at trainer? Ha? Ay, day tatis anta nga mo, anak. Ay, saan tamat ngamin na dinamag iti teacher mo? Ang mamuan tantumat laeng. Adada, sir. Naikabil amin na nagiti gamit yung kandani kay ti kotse. Saan kayo kadi amangalay ti driver na kadwayong agpasyudad? Saanen? Kabaalak pa'y mati agmaneho. Di ulip-lipatan ti bilin ko, ha? Saan yu abay-bayan ken ni Isadora to'y balay? Aramidin yu kumalata ti trabaho yu nga uray awan kami. Wan, sir. Tungpalan mi amin ka ni Insan Isadora ti bilin nyo. Saan mi abay-bayan to'y balay yo? No bilang ta maibusan kayo iti abasto, aramatan yu lata ti credit card nga adda ken ni Isadora. Mabayag kami ngamin iti syudad ken ni Danica. Gaputamang rugiak manen amang isuro iti universidad. Ket no maipapan met iti sweldoyo, saan yu apakadanagan? Gaputamang ipauitak ken ni Isadora. Isuntulaengan ti mangyawat iti sweldom. Manang Belinda, nakasagana ka ka din? Itulod ka ninti School for the Blind? Wan ading ko, kitkita aglaag ti bag ko, amangan ngamin no adda malipatak.
Sa bagay, narikat no da malipatam. Sapay, adda pa para kita. Iso nga awan ibaon mo no bilang. Panagkunakat, kumpleto mo't amin ang dagiti gamit ko. Gaputaing kabil ko amin nun, itibag, idirabi Ala, mapantangarudan manang. Iti kasta, saan ka amala daw iti computer training? Good morning, everyone! Good morning, Ma'am. Itati mo na nga aldaw ti computer training dito yung School for the Blind. Maragsakan na unay, ang makaamam mo kada kayo amin. Uray da kami, ma'am. Sakbay amang rugi tayo. Kaya't kupay nga yamam mo ti bagik kada kayo. Siya ni Belinda Gonzales. Sigod amang isursuro ak iti maysa nga universidad dito syudad. Kat adumot laang dagiti na-handle ko a visually impaired students. Kat maragsakan ak unay, gaputa siya tinapili ti School for the Blind nga agbalin at trainoryo. O anya balasang ko, nasurutam ka di matlaang ti finger position iti computer keyboard. Wen, ma'am. Agyaman ak unay. Gaputan na anos kayo amang isuro. Kunak no saan ko akabailan. Kabailam, apay ka tinasaan. Basta no adda ti saludsod mo, agdamag ka lang kanyak. Anya itayang tinagan mo? Danica, ma'am. Danica Santos tinagan ko. Aha. Danica Santos tinagan mo kunam? Mabalin ka di amaamuan no. Asino dagiti dadakkel mo? Agyaman ak unay iti anos yo amang isursuro kanyak iti computer, ma'am. Saan la asyag? Ken uray kadagiti kakadok a visually impaired. Awan anyaman na balasang ko. Kabaalam ti makasursuro nga ag-computer. No lakit di tanaanos ken interesado ka. Awan kayam, anya itayon tinagan mo? Danica, ma'am. Danica Santos tinagan ko. Ha? Danica Santos tinagan mo? Mabalin ka di amaamuan no asino dagiti dadakkel mo? Eduardo Santos tinagan ti amak, ma'am. Lukas ta. Nagasawa ni Eduardo. Kat naaddaan iti anak. Ha? Am mo yun ni Papa Eduardo, ma'am? Mabalin ka di nga agsarita takalpasan ti training, balasang ko. Ado nga min, ti kayat ko adamagan ken ka. Dito tayo pala ang waiting area ti School for the Blind nga agsarita, ma'am. Kuna ngamin ni Papa, alas 6 amalpas ti meeting na iti universidad. Kat imbilin na nga urayak laangan dito ay. Ay, da kayo gayam ti kanayon nga istoryaan ni Papa. Asigod akayan ayat na. Ay, 35 atawan tinapalabas. Wen balasang ko. Sigod nga agayan ayat kami iti amam. Agtrab-trabaho kami iti maysa nga universidad. Aging gaan na panunot ko tinagabroad. Iso anaputod ti komunikasyon ni. Amuyo ka di, ma'am? Tunggal malagip na kayo ni Papa. Kitkitaan na tiladawan yung anaka-display ijabalay. Saan laaday ta? Kanayon na kayong istoryahan kanyak. Ken, ura iti babaunan mi. Kasta ka di. Imbag man, ta saan nga agimon kanyak ti inam, nukas di amalagipnak ni Eduardo. Awanan ti inak, ma'am. Ampon naklaan ni Papa Eduardo. Nila ang tita Celia akabsat na ti ibilbilang ko nga inak. Anya? Kaya't mo asawan? Awan asawa ni Eduardo? Awan, madam. Da kayo lang ti babae nga inayat ni Papa. Aging ga ita. Manong, dandanin sumipnget. Sukunem ka din ni Danica. Ay nabayag tumot ngamin ti meeting iti universidad. Hanggang sa nabale,
Gaputado ba't ti kakadwa ni Dani ka ijay? Ne. Ne. Adaw mo awag iti cellphone mo, Manong. Kung nagpaiso. Mabit lang atasong batak. Hello? Hello, Papa. Ni Dani ka da ito eh. Nakiawag ak iti cellphone ti trainer ko. Saan kayo kadipay nga umay dito eh? Paumaya ko, anak. Pasensya kan nabayag anak. Kalkalpas lang amin ti meeting mi iti universidad. Okay, Papa. Unahin kayo langan dito waiting area. Kartingan nyo ti umay. Gapot kayat na kayo kano am-am-amu ti trainer mi. Bye, Papa. Bye, iha. Dani ka, anak. Apay ka di akayat nakam-am-amu ti trainer yu iti computer. Anda ka di parekot maipapankan ka? Basta, Papa. Awanan ti adupay asaludsod. Ala, surutan daklangan ijay labi. Sigurado maragsakan kayo no maamuan nyo no asino ti trainer mi. Ha? Eduardo? Anda kayo matgaya man dito ruwar, Ma'am Belinda. Talaga mo't nga excited kayo makakita ka ni Papa. Belinda? Pudno ka di daytoy amakit-kitak. Sige ka di nga agpaiso dayta. Madamdaman tong ti panagsarita yo. Guna ti staff nga dati nakasagana ang merienda. Agmerienda tayo pay. Insan Isadora, nakaluto akon. Umikan iti kusina tamang rabita. Ha? Ay, sige lang, insan. Isimpak labi dagiti picture frame ang naka-display. Sumaruno aklangan iti kusina. Insan, kasino ti may sa ababaya naka-display iti abay tiladawan ni Sir Eduardo? Kabsat na ka di? Dayta, jimbaga na kanya, kasigod akaayan-ayat na. Adapay na ikabilanagan na dito eh. Kitak man? Kita ma. Belinda Gonzales. Ha? Belinda Gonzales, tinagan ti sigud ang nobya ni Sir? Ninsan. Apay, amamam. Kat may sulay tati akin ko iti boarding house asigud a pag-abangan mi kan ni bakat ko. Ha? Nana Belinda. Ay na, unay na pan nakairan na insan. Ha? No kayat mo, awagan ta ni Sir, apaman amalpas ta amangan. Tapno may bagak ti may papan ka ni Nana Belinda. Anya ti ko na manang, nagkita kayo kan ni Manong Eduardo asigud akayan ayat mo? Wendino, tsak laing pagarop, akalpasan ti adu atawan. Nagkita kami manan iti lalaki nga ay ayat nga aging nga ita. Uy na, nagbayatan. Okay, kumusta mo't ngay manang? Anda ka din bukod a pamilya ni Manong Eduardo? Awan ading ko. Saan apulos an addaan iti kaayan-ayat, wenno asawa ni Eduardo. Isu na laeng tada inampun na amay sa a visually impaired nga estudyante matla ita iti computer. Siguro, na kaya talaga tinaituding iti tunggal may samanang. Kat inaramat ti Diyos ti kunam nga ampun ni Manong Eduardo, tapno agkita kayo manen kalpasan ti sumagmamano atawan. Agyaman na tapinatgam ti awis ko, amangan tayo dito'y balay, Belinda. Kumusta kan nga Manang Belinda? Nabayag asan ta nagkita Ngam san lata nagbaliw ti kinapintas mo. Kan saan laday ta? Naimaslat ta ti panaglutlutom. Iso anagado ti dakan ko. Agyaman ak unay Celia. Nasaya at aklatamat. Si Kakay, damag ko ka ni Manong mo amay sa kagaya man adin ita iti universidad. Un manang, iso anagado ti trabaho kita. Kalaat mo ta ngimpig sana ti tudo. Ay, kasanuak na ta na makaawid. Sapay saan anadalusan ti guest room. Tapno dito'y kalaeng na maturog. Sa nabale, Silya. Awan parikot, no saan anadalusan ti guest room.
ngay napigsapay lang ti tudo. Intun bigat kalangan nga agawid Belinda. Kaya't gaputasaan ang nadalosan ti guest room. Dua talangan dito'y silid ang maturog. Anya, ang Eduardo, amang ano anya ti makuna ni Celia kan ti anak mo, no dito'y silid mo ti pagturugak. Awan ti madi ang makunada. Gapit agpada tamat nga awanan asawa. Belinda. Ne, inarakop nakmutan, Eduardo. Nabayang nga inururay ko dayto'y akong daway. Ti makita kan maarakop ka. Belinda, ay ayatan ka unay. Ay ayatan ka mo't unay, Eduardo. Uray siyak. Nabayag ko nga inururay dayto'y akong daway. Kunak no nangasawa kan. Gaputa nabayag kat nga rod asaan ta nagkitkita. Kat mamati ka man wenno saan. Iti lasud ti 35 atawen a naglabas. Saan apulos a nagbaliw ti panagayat ko ken ka. Naimbaglangan, tanda ni Dani ka nga impay ti Diyos kanya. Iso ti inaramat na nga instrumento tapno agkita tamanen. Ikarik Belinda. Sika, kan sikan tulat ta ti ayatag. Agingga iti maudi nga angas ko. Amom Gab, kasla tsak pala mamati kadag iti mapaspasamak ita. Kasla kaano lang idis istoryaan ni Papa ni Ma'am Belinda. Angam ita, nakita dan. Wan nga rod, kamaudyanan na. Natungpalan ti kanayon nga ikarkararag ni Tito Eduardo. Nga iti may sangal daw. Agkita damanan ka ni Ma'am Belinda. Ket natungpal matan ti arapaap ko, nga agbalin a kompleton ti pamilyami. Ngamin, adamot tan ti awagak iti mama. Imbaglangan, ta ni Ma'am Belinda tinagbalin at trainoryo iti computer. Gapu iti dayta, nagkita damanan ka ni Tito Eduardo. Insan sani, nag-text kanyak ni Sir Eduardo. Kunana, nga agbiyahe ta kano ita amapan iti syudad. Ket amom kaday, nagkita dan iti sigod a kaayan-ayat na. Ha? Kasano nagkita da insan? Saan tangaminan ang awagan idi, gaputa busy man? Iso kanong ngamin tinagbalin at trainer ni Danica nga iti computer. Ket idi naamuan na ani Sir Eduardo ti ama ni Danica. Nagaramid ni Danica iti pamuspusan tapno nagkita da. Nagmayatan ngagpaiso ti love story da Sir Eduardo kan Nana Belinda. Kasla teleserye. Podno dayta. Tauray pa'y manon atawan tinapalabas. Saan lataan nagbaliw ti panagayak da iti tunggal maysa. Adaman damagag manong. Tanya dayta, Celia. Ada ka di plano yu kinimanang Belinda ngagkalaysa? Kinapudno na. Kaya't kulaunay nga agkalaysa kami. Iti kasta, makapagdenda kami iti agnalayon. Iso na laeng, tasaan ko pa'y lang ang nasaludsud kan kuana, ti maipapan iti dayta abanag. Lakit anya pa'y latar aramidom ngay manong. Damagamon tapno naan anayon ti ragsak yung agpadpada. Ay na, agyaman ak unay ading ko. Gapo, tasuportaram ti ayan-ayat mi kan ni Belinda. Talaga nagsaya at kaagapsa. Wen, Belinda, kasta tinasao kanyak ni Celia. Kasanungay ni Danica. Amang ano di nakayat nga kalaysata. Awan parikot ka ni Danica, no bilang tagkalaysata. Kinapuno na, kanayon na nga ibaga kanyak, asapay kumaktag kita tamanen. Iti kasta, adda ti awagan na iti mama. Iso nga awan nga rutinas ka na pagdanagam. O sige, agkalaysata nga roden. Iti kasta, makapagdanatan iti agnanayon. Kat ikarik, ibilang ko ni Danica kaspudpud nung anak ko. Gaputa amok, no kasano ti kinapatagnakan ka.
Dino, agyaman ak unay, gaputa suportado kay ti plano mi apan nagkalay sa kanimanang mo. Awanan yaman na, Manong Eduardo. Pacheck ang naragsak ni Manang Belinda iti sidong mo. Kaputa nabayag kat nga ron nga inururay yun iti agundaway. Manong, kahit ko kumatagkin daw iti pamakawan ken ka. Gapo kanyak, saan kayo na nakit-kita iti kabsat ko? Sakit nga ron ti makagapo no apay anagabron. Saan tayo na panunutin tinapalabas, Dino? Tinapateg, kat nagbalbaliw ka. Saan laday ta? Naragsak ka nakaduam ti pamilyam. Ket da kami met ka ni Belinda, agbalin kami meten anaragsak. Ma'am Belinda, itata umadanin ti kalay sayo ka ni Papa? Mabalin ka di nga awagan kayo matan iti mama? Ay, katwan awan parikot iti dayta, Danica. Thank you, Mama. I love you. I love you too, Danica, anak. Amom, nagasat kami ni Papam. Tauray saan kami amadaan iti anak. Adda kamot nga impaay ti Diyos kada kami. Tapno ibilang mi, kaspudpudno nga anak mi. O anya, Danica, nakasagana ka kadin nga agkanta para iti kalay sa dati Belinda kan Tito Eduardo? Wen, Gab. Naimbaglangan. Taamom ato karantiin request da mamakan papaakanta para iti kalay sada. Naglaing ka talagang agpiano. Ha? Basic lang mati kanta. Isong alis tuak ang nakasursuro. Isuro naktuman matiti piano. Kaya't kumati makasursuro nga agtukar. Ha? Ay katwan Basta saan takit di nga busy iti pagadalan. Isuro ka. Tapno agpadat ang amuna nga agtukar iti piano. Sakbay ti kalay sami ken ni Belinda. Kaya't kumampay ti agyaman kada kayo amin. Celia, Dino. Agyaman ak unay iti panang suportayo kada kami ken ni Belinda. Awan na nyaman na Manong. Si Pupuso kami amang suporta iti nyaman a pagayatan nyo. Pudno na ita, Manong Eduardo. Bayaw ko nakmanlangan. Doon yaman ti pagayatan kan pagragsakan nyo, nakasuporta kami. Uray da kayo, Isadora, kan sani. Sir, Agyaman akmet iti kinapuno yo iti trabaho yo kanyak. Ket iti saan nga agbayag. Makaduayo meten ni Belinda ije balay. agyaman kami mo't iti kinasaya at kada kami, Sir Eduardo. Agyaman kami, sir. No sana gapo kada kayo. Ang mga no kakaasi kami itan kadag iti aginak. Papa, agyaman ak matunay kada kayo. Gaputa uray no saan da kapudpudno nga anak. Ipatpatagdaklat ta. Katita, agbalin tayon ang naragsak kan kompleto a pamilya. Gaputadan ni Mama Belinda itidan na tayo. Saan laangan nga itiladawan ti pakalaglagipan nyo, iti ayat yo, iti tunggal maysa.